Аращи, абы дыхэкӏыу щытмэ, щапхъэ гуэрхэр къэтхьын щӏэныгъэлӏхэм къабгъэдэкӏауэ. Хьэдисым ехьэлӏауэ, хьэдисым и зэрыхущытхэм ехьэлӏауэ щапхъэ зыгуэрхэр. Сэ сщӏэрэ щӏэныгъэлӏхэм, япэ щыӏа щӏэныгъэлӏхэм хьэдисыр къагурыӏуэу зэрыщытар. Хьэдисыр зэхахмэ, бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам къыбгъэдэкӏащ жаӏэу щызэхахым дей, ар къыщаӏуэтэжым дей, ар къагурыӏуэу зэрыщытар, зэрыхущыту щытар. Ар иджысту дэ ди зэхэтыкӏэмрэ ди зэхэтыкӏэмрэ шурэ лъэскӏэ я зэхуакущ, зэщхькъым. Щытмэ, хьэдисыр къызыбгъэдэкӏыр хэт? Аллаху Тэхьэлам нэхъыфӏ дыдэу илъэгъуа цӏыху, цӏыху псоми хигъэлъэпӏыкӏа, нэхъыфӏ дыдэу къилъэгъуа, ауэдэ цӏыхум къыбгъэдэкӏа, абы и псалъэ арауэ сытым псалъэ къызэрыгуэкӏыу щыткъым. Ар зы етӏуанэрауэ а цӏыхум иджысту сыбгъэдэсарэт, слъэгъуарэт жыпӏэу уи нэ къыхуикӏыу. Иджысту сыбгъэдэмысыфми, жэнэтым дей гъусэ щысхуэхъужарэт жыпӏэу абы ущӏэхъуэпсу. Куэд, куэд абы теухуа а хьэдисыр щызэхэпхым и дей. Зэ ар уи нэгу къыщӏэбгъэувэу щыту щытмэ, нэгъуэщӏ зыгуэру уегупсысыну а хьэдис зэхэпххэм. Имам Малик, рахьимахуллах, мис абыкӏэ нэхъ къыхощыж. Пщӏэшхуэ хуищӏу щыта Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам къыбгъэдэкӏ хьэдисым. Лӏо жиӏэжыр абы, Айюб ас-Сахтияни жери, абы и зэманым щыӏа щӏэныгъэлӏ гуэр, цӏыхуфӏ гуэр. Абы теухуауэ жиӏэж абы. Сэ жиӏа хьэдис къыфхуэсӏуэтэжхэм щыщу, ар къызыбгъэдэсхахэм ящыщу я нэхъыфӏ дыдэр абыхэм Айюб жиӏэт. Айюб, абы хуэдэ яхэткъым абыхэм жиӏэт. Айюб ас-Сахтияни. Айюб тӏорэ сыщрихьэлӏа жиӏа хьэж сщӏыуэ. Хьэж сщӏыуэ тӏорэ сыщрихьэлӏащ. Срихьэлӏэхукӏи сыкӏэлъыплъкӏ. И зыщӏыкӏэм, и дуней тетыкӏэм сыщӏэрэ. Кӏэлъыплъыр абы теухуауэ итӏанэ зыгуэр жиӏэми къыбгъэдихын папщӏэ, зыгуэр къиӏуэтэжми, мис ахэр итхыжын папщӏэт. Япэкӏэ зригъащӏэт зи зи цӏыхур. Абы щхьэкӏэ слъэгъуа щхьэ зыри къыбгъэдэсхакъым, жауэ зы махуэ гуэрым мис апхуэдэу хьэдисыр зэхихыхукӏэ къыщиудрэ гъыкӏ и жьакӏэхэр псыф хъужыхукӏэ, уанэпсым псыф ищӏыху. Мис ар дэслъэгъуа иужькӏэ итӏанэ щӏэздзащ абы и хьэдисхэр стхын. Апхуэдизу мыбы бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам пщӏэ щыхуищӏкӏэ, хуэфащэщ абы къыбгъэдэкӏхэр птхын жиӏэу. Езым теухуауэ къаӏуэтэж, Имам Малик теухуауэ хьэдисхэр къыщиӏуэтэжым дей и фэм зихъуэжу щытауэ, нэгъуэщӏ гуэр хъууэ, уеблэмэ зигъэщхъ, зыкъигъэшу, бгъэдэс къэзылъагъухэм къатехьэлъэу жиӏэ. Мис ар езыми гу лъитэжа хъунт абы икӏи къажриӏауэ щыта зы махуэ гуэрым, сэ слъэгъуахэр флъэгъуатэмэ, мы си щытыкӏэр бгъэщӏэгъуэнутэкъым фэ жери. Сэ си щытыкӏэр зыри тщурат сэ слъэгъуахэм теухуауэ хьэдисхэм дей. Сэ слъэгъуа жиӏа Мухьэммэд ибн аль-Мункадир, рахьимахуллах, ар щӏэныгъэлӏхэм я сэйид хужаӏэу щыта абы, я зиусхьэн хужаӏэу щыта хьэдис, сыт хуэдэ хьэдис ирехъу, дызэреупщӏу занщӏэу къыщиудти гъыкӏ жаӏэу. Джафэр ибн Мухьэммэд, ар гушыӏэрейуэ, гушыӏэ хэлъым мис ауэдэ цӏыхут. Ауэ бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам теухуауэ зыгуэр къызэрырагъажьэу и фэм занщӏэу зихъуэжт, нэгъуэщӏ цӏыху хъут. Андез имыӏыгъыу и гъащӏэм зы хьэдис къиӏуэтэжакъым, зы хьэдис тепсэлъыхьакъым. Дапщэрэ абы и дей сымыкӏуамэ, жи, е нэмэз ищӏу, е зыри жимыӏэу щысу, е Къурӏэн еджэу фӏэкӏа зэи срихьэлӏакъым, нэгъуэщӏ щытыкӏэ иту. И ӏуэху зыхэмылъ гуэрми хэпсэлъыхьу зэи слъэгъуакъым. Абдуррахьман ибн аль-Къасими абыи срихьэлӏа жиӏа. Абы икӏи а бегъымбарым саллаллаху алейхи уэсэлэмым теухуауэ зыгуэр щыжиӏэжкӏэ лъы щӏэмытыжым хуэдэу и фэр хъукӏ, фагъуэ хъукӏ. И бзэгум сщӏэрэ псыӏэ темылъыжу гъущт, ауэдизкӏэ фӏэлӏыкӏт бегъымбар алейхи сэлату уэсселам и хьэдисхэм икӏи. Амир ибн Абдуллах ибн аз-Зубейр абы теухуауэ жеӏэ. Пегъэмбарым алейхи сэлату уэсселам и цӏэр щызэхихым и дей къыщиуд игъыкӏ, и уеблэмэ и нэм нэпс къыщӏэнэжауэ пӏэрэ жыпӏэну. Аз-Зухри, имамышхуэ, ари слъэгъуа жиӏа, ар нэхъ цӏыхухэм, нэхъ къыспэгъунэгъухэм ящыщт, жи, ауэ хьэдисым теухуауэ абы зэрытехьэу, жи, ӏуэхур икӏи цӏыхуу щымытауэ, езыми укъицӏыхуу щымытауэ, мис ауэдэ зихъуэжт, нэгъуэщӏ цӏыху хъут. Сафуан ибн Сулейм, ар икӏи а ибадэт ӏуэхухэмкӏэ нэхъ къыхэщу щыта, абы икӏи мис ауэдэу гъын къыщӏидзэкӏ, Пегъэмбар алейхи сэлату уэсселам и гугъу зэращӏ гъын къыщӏидзэти, уеблэмэ цӏыхухэм къызыханэр къоукӏыж, дэ зыри къыджиӏэнукъым, жаӏэр хьэдисхэм теухуауэ. Ар къызыхахыр сыт абы а щытыкӏэхэр? Къызыхахыр а хьэдисхэм нэгъуэщӏ зыгуэр егупсысхэти арат. Нэгъуэщӏ зыгуэр егупсысхэти арат. Мис а зыгуэрым и хъыбар къыхощыж. Анэс ибн Малик къыхуигъазэр къыжриӏауэ, мы уи нитӏу Пегъэмбарым, саллаллаху алейхи уэсэлэм, зэрыплъэгъуам, Моуэ гъунэгъу зыхуэзгъэщӏи, ба хуэзгъэщӏ, жиӏэт. А нитӏ зэрыплъэгъуам ба хуэзгъэщӏ, жиӏэт. Мис ауэдэ гупсысэкӏэ гуэр яӏэти арат ар къызыхэкӏыр.